Sa live stream. Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Ni bula, vinaka. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ni vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua, na siga Moniti, na ikaciwa ni siga ni vula o Okosita. Au kila ni siga vinaka sara tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai na noda vanua, mai Viti qo se Siga Tabu tiko qo e Amerika. Keitou marautaka ni o ni sema rawa mai na veitalanoa qo, me vaka o ni dau kila tiko na veiMoniti, era na dau sureti mai so neimami vulagi. Vulagi dokai, vulagi taukei mera mai wasea so na nodra kila ka kei na veika era cakacakataka tu ena loma ni vica na yabaki, era kilai tani ena veitabana beka ni teitei, na qoliqoli, se na taravale, se na veitabana beka ni vuli, se veika vakasainisi, vei ira na veiwekani vaqo, keimami na dau sureti ira mai ena veisiga Moniti ka yacana tiko na Motivational Monday. Ia na yakavi vinaka nikua, eda marautaka ni mai tiko na keda maliwa e dua na turaga e kilai levu ena buturara ni teitei kei na susu manumanu. Keitou vakavinavinaka sara vua na turaga ni Vatusi kei Yasawa, o Taito Tabaleka, e rau veikilai vinaka sara kei na turaga oqo, me na veitaratara mai vei keirau, me na sureti mai, me na mai dua na nona italanoa ena vuku ni veika totoka e sa cavu isausau kina o koya ena vica na yabaki sa oti. Au kila ni o koya e dua na ivakaraitaki vinaka vei keda na iTaukei ena vuku ni vakayagataki ni qele kei na vakayagataki ni noda yaubula. Na tiki ni gauna oqo me da vakabula sara ki vua na noda vulagi, na yacana o Peceli Vosararawa. Ni bula vinaka noqu weka. Ia, ni sa bula vinaka na Bulou, na marama naita. Ni bula vinaka tale ga na wekaqu ena veiyasai Viti, vakakina vei kemuni na wekai keimami oni sa tu mai valagi kei na veivanua eda sa dui koto kina ena gauna vinaka oqo. Ka ni marautaki vei au meu mai vosa ena gauna vinaka ni vatavata ni veivosa ni naita Terisi. Me vaka ga na ulutaga e biuta koto mai qo, ni meu vakamacalataka ga na noqu koro. Ena noqu itikotiko kei na veika eso ena noqu koro. E tevu mai na noqu itokatoka mataqali o Delanikoro. Tokatoka Delanikoro, mataqali o Delanikoro, ena yavusa na kai Moturiki. Rawa niu tukuna beka ke, au beka na iTaukei, dua na vosavosa vakaviti e dau kila tu na rai vakamoturiki. Lako mai na dela ni yavu sara ga koya ratou kina iTaukei qo na rai vakamoturiki. Niubasaga, Moturiki, Lomaiviti. Au vasu i na koro vakaturaga i Nasilai, i na Kelo, na yasana vakaturaga o Tailevu. Kei na vanua au a toso mai kina na noqu ka ni vuli, au vuli sara ga mai na koro. Au tekivu vulica mai na koro, ena koronivuli ga ni tou tikina ni tu yani na Moturiki. Tekivu vulica mai kea na abaca kei na dua, rua, tolu, va. Au tekivu tomika mai kina na veika au vakayadrati tu kina me yacova na gauna sa matua mai kina qo. Kei na veicakacaka tale eso au a mai cakava voli ena veigauna, me yacova tiko mai na gauna edaidai. Gadreva ga meu vakaraitaka ga ni noqu a vuli mai Moturiki, au vuli mai ena kalasi dua kei na kalasi ono. Niu vakila tiko ni o ratou kece na tuakaqu, ratou qase vei au. Vaka keitou le 10 taucoko na mataveitacini o keitou. Au lai kena ikawalu. O ratou kece na tuakaqu ra qase vei au. Vaka tale ga kina vei rau, rau gone vei au. Eratou a biu vaka taumada ena veikoronivuli mai Levuka kei Suva. O yau sa tu vuli sara ga mai na koro vei rau na noqu itubutubu. Ena vuli sara ga mai na kalasi dua kei na kalasi ono. Au sa qai mai lako mai, mai vuli Delainamasi Government School. Na 1963, 62. 62 au mai tu vuli Delainamasi ni a rau cakacaka tu vaqasenivuli ena National Teachers Training College ena gauna ya. Na ganequ me raisi vata kei Loki na Tabule. Au mai tiko vei rau mai kalasi vitu kea kalasi walu. E kalasi vitu tiko ga sa, kalasi walu tiko ga e tekivu ni yabaki 1963. A leqa o tamaqu ena 25 ni Maji, 1963. Nona leqa ya sa vakayadrati au sara ga me sa suka lesu ga ena koro. Ia sega tale ni vani tale vata yale eso me rawa ni tutaka na eso ni noqu ka vakavuli. Sa cava na yabaki 1963 au sa mani gole ena koro. Qai lako vata ni se qai suka tale tiko ga mai na tuakaqu qase vei au tagane ena koronivuli Navuso. Lai tiko ga vakalailai ke sa kacivi tale mai o koya Navuso me sa gole tale ga na ilakolako vakavuli lai vuli sara Niusiladi. Sa qai mani tu vuli ga mai na koro. Na tei ni yaqona, ta niu, kei na cakacaka ni vaviniu, e volitaki ni Levuka. Ko e sala sara tu ga ni vurevure ni Bua ena gauna ya. Ia, ka tale ni bera mada ni na maliwa ni bera ni leqa na tamaqu. Au vakila tiko ni vaka e dua toka na veisusu ni vinaka beka. Au vaka au a siviriki beka mai kina vakavinaka. Ena dali ni gauna ya ni keitou dau yadra na veimataka. Veimataka lailai keitou dau calata turaga na noqu itubutubu. Ni vakatawa yaco tiko ena gauna ya mai Moturiki. Dau ni vakarau tu ga ni bula na veivadre kei na veimataka lailai kece. Ena lotu kei na itavi tale ga. Ni bera ni keitou dau mai bula. Ma dua na ivakavaqa ni veivakarautaki ena gauna ya. Au mani vaka tiko mai na itovo ni bula, sa vaka vulica mai kina e levu na veika vua. Vakabauta na dua na cakacaka na dau sega tiko ni vulica vua, na dau tukuna o koya mo dau lai vakatataka na neitou waqa. Vakatataka na neitou waqa. E kemuni beka na gone ni vakarorogo tiko mai ni sega ni kila na ibalebale ni vosa qo na vakata. Kena ibalebale mo lai waraka tiko na kena ua mai na vanua se bisu bula mati. Mo toso tiko na waqa ena usa ni ua, me nawa tiko ga me kakua ni kasa. Ena ibalebale toka beka ni vosa qo ya na vakata. Vaka e dua na ka bibi. Au vulica kina na kena maroroi na gauna. Tiko i wai, na rawa niu cakava tiko, e solia e dua na yalo ni veivakayalomatua. Sega ni veigauna kece dau cakava tiko na cakacaka. Ia qai lako tale ga ni keitou dau waqa tiko, me kua ni kasa tiko na waqa, me keitou qai dau lako mai na waqa kara mai le, neitou yanuyanu mai Moturiki, ki Ovalau. Na qai lai kau kina na niu. Na cakacaka levu tale ga keitou dau kitaka tu ena gauna ya, au dau vulica kina vakalevu na taniu. Taniu me vavi ena damola. Dau vakarau tiko kina o tamaqu. Meu dau lai buka ni damola. Buka ni damola, mo tiko ni damola, me yacova sara na buta na niu. A cini a se me kila tiko na kena buta vavinaka na niu, na lai rawa ni tauri kina se sau vinaka kina mai Levuka. Na qai rawa ni rawa mai kina na sau ni kedatou kakana, sau ni iyaya ni vuli, kei na veika tale. So me rawa ni vakaivaqataki kina na bula. Vaka e koto kina dua na veivakavulici levu, Tomika Roma, vei au na noqu. E lako vata ni dua na gauna sa mani suka yani kina na vuli, sa leqa oti na turaga itubutubu. Sa vaka e dua na veivakavulici vinaka se dua tale ga na veivakarautaki. Sa vakarautaka toka vei au niu qai lai yacova na kalasi walu, sa vakila niu sa lai tomana tale na noqu vuli ka au a tekivu vulica yani na koronivuli mai Moturiki, au lai tomana vakalailai na kalasi vitu kei na walu mai Delaimase. E ka tale dina vei au. Ena gauna sa qai keitou mai tiko voli vata kina, sa keitou tiko voli vata ga, o yau ga na marama tinaqu vata rua na ganequ. Vata ga kei au, keitou sa vata tiko. Dua tale ga na ka au via vakamacalataka, qo ni keitou tiko qo ena neitou itikotiko vagalala. Na yaca ni neitou itikotiko vagalala taumada, na yaca ni neitou yaca tiko ni tokatoka mataqali o Delanikoro. Ia ena 1920, a sa qai lako yani e dua na turaga DC ena gauna ya mai na DC tiko na wasewase ena Tokalau. O koya tiko kina o Lomaiviti, o Lau vata kei Kadavu. Na DC Eastern, e? A dau tiko voli mai Levuka na itikotiko tudei. A qai sikoa vei na gauna ni koya e Moturiki ena gauna ya, na gauna ya sa gauna ni tucaqu. Tucaqu a tu e vutaka na itikotiko ya. A na sikoa ni koya sa qai lai raica na itikotiko qo, sa qai raica o koya ni a ra lai tevaka yani na lawa ni niu ena gauna ya. O ira na turaga ni Namarai, mai na yasana va, mai na korotubu, mai na yasana vakaturaga o Ra. A lako ga o tucaqu na Kilai ga vakaveiwekani. Kerekere tu ga. Teva na vanua ya, ratou via teva, ratou via voleka tabe yani kei na Tulayaka. Na loma ni Niue na gauna ya. Tara tale ga keda na vale vakaviti vakaitamera. Nona siko yani gona na turaga ni valagi qo, sa qai lai raica ni tikotiko, sa qai raica ni vanua e dabe tu kina na itikotiko qo, e tadravi Viti Levu vinaka tu ga. E sa na me yaco sara i Bau, lako yani vei Cautata, lako sara yani vei Kaba, Cuba, kei na kena baravi lako yani. Lako tale ga me siro sara mai uci ni vanua, uci ni vanua me yaco sara i QVS. Lai lako tale na veiyalayalati ni koro mai na yasana o Ra. Sa lako na turaga ni valagi qo, qai raica tiko na itikotiko. Sa qai tukuna o koya, qo se qai matai ni kai Viti era na qai yavuki Viti tiko, meu raica me tiko vagalala. Ia, au sa na vakatoka, qai tiko vagalala, rairai vinaka. Qai, au sa na via vakatoka na itikotiko ni tiko qo. Sa na vakatoka na itikotiko me rau sa na veiyacovi vata kei na koro rairai vinaka e dua na vuravura me yacana o Paris. A, dina, Paris. Dabe koto kina na yacana Paris mai na 1920. Me yacova tiko mai na siga nikua. E yacana tiko na Paris. Gauna ya sa qai lai tekivu vakacokotaka tale ga na gauna ya, au rawata mai kina na noqu isau ni yaqona, isau ni niu. Au qai sasaga meu muri toka tale ga i Niusiladi na lako ga vakacakacaka. Au lai vula tolu ena 1966, niu se qai yabaki 18. 18. Lako lai rawata mai dua na iwase ni lavo. Mai ta sara kina dua na noqu cavo. Via mai usa pasidia sara tiko i Moturiki, Levuka, Moturiki, Viti Levu. Baleta ni vakila tale ga ni o tamaqu se 1957 beka a vakaidinicavu. Matai ni vakaidinicavu mai Moturiki. Au vakila tiko ni qai dau lako yani vaqo e tou idinicavu mai i Levuka na gauna ya, e oso mai na baravi kei Levuka. Oso tu mai. Ni qai matai ni idinicavu mai me yaco yani kea. Ia qai vakalailai oti beka vula dua. Sa qai lako mai na idinicavu nona dua na turaga bete mai Levuka. O, vaka ni idinicavu tiko beka na Shamrock. Vaka ni idinicavu. Sa qai karua ni idinicavu. Au sa qai mai vakasamataka tiko na gauna qo, kena ibalebale na gauna ya, rairai a matai ni idinicavu beka i Lomaiviti taucoko se i Viti taucoko. Me nona kai Viti. Na 1957 beka, ia, 1957, se qai au yabaki 9 kina na gauna ya. Me koya sa mani vaka e dua na veivakavulici levu, veivakaibolebole levu vei au na gauna ya. Au sa mani tomana mai na noqu lako i Niusiladi, lai rawata mai noqu idinicavu. Noqu veilakoyaki tale, au sa qai muri, au sa qai veilakoyaki tale tu ga i valagi Australia, New Zealand. A, dina. Au sa qai kerei iratou e le tolu na ganequ me ratou noqu trustees. Me ratou saini ena ivola ni noqu ilavo. Io. Ratou saini ena ivola ni noqu ilavo, au sa qai noqu cakacaka tiko ga niu lako ga vaqo i valagi. Kauta mai na noqu sede au biuta vei iratou. Au sa qai taura na ivola ni ilavo ya. Au sa qai taura mai ligadratou, au sa qai lai solia vei tinaqu ni marama Nakelo. Au sa qai tukuna vua, e qei, qo na ivola ni ilavo. Eratou saini tiko ga kina ratou na ganequ, au sega ni saini kina o yau. Ia, au kerea. Sa dua vei iratou na ganequ qo e lako mai, me kerea vei iko. Na ivola ni ilavo qo, tarava ga iko i vei. Mani au vei yabaki ni noqu bula vakacauravou. Noqu lako tiko mai noqu bula vakacauravou, me yacova sara niu sa lai rawata mai e viavia 4600 ena yabaki 1964. 19. Tamani ilavo ya, dua toka na ilavo levu na gauna ya, e? Na 1964, tamani ilavo levu. Mani lavo, lavo levu. Au na, ia na inaki tiko ni noqu mai maroroya tiko ni lava na ligadratou na ganequ kei tinaqu. Kena inaki bibi tiko niu vinakata meu na lesu tale na koro, meu na lai tekivu tale na koro. Isa. Ia, lako tiko na gauna mada lesu tale mada vale i muri noqu italanoa niu a na koro. Keitou vakabulumakau, vakavuaka, vakatoa. Dua na gauna au qai, dua na gauna au kari niu tiko. Io. Au kari niu tiko, qai wilika na levu ni neitou toa mai na koro mai Paris. Wilika ni neitou toa sa lai tiko na 58 na toa. Ni a vakabani toa tu o tamaqu. Sa dina. A bula i kauta ga mai na toa mai Koronivia, lako yani Levuka. Na gauna a se Roko Tui Lomavitu, na gauna o Inosivia Tovila na turaga ni Batiki. Koya sa qai vakadewataki mai vua na toa, keirau sa qai lako yani tamaqu vata na Idinicavu, keirau sa qai lesu mai e rua na kerea toa, ra tiko na ka lewa ka tagane. Ka raivi na dina. E vaka e dua na veivakavulici levu a tomika rawa mai kea. Na qai mai, na gauna au sa lako mai kina, au sa rawata mai na 4600 ya, e ligadratou na ganequ. Sa mai kerea vei iratou. Qai lako vata tale ga na noqu sa tarai iratou na tabacakacaka ni teitei e ke, e Suva. Io. Niu via lai sucu toa i Moturiki. Ratou qai tukuna vei au, mo kila tiko ni, qai gauna se dua tiko na dau ni vakasala i tabana ni susu toa i ke, turaga ni Niusiladi, Steven Swan. Na qai vakasalataki au o koya. Na qai tukuna o koya vei au, kevaka o na lai vakasusu toa i Moturiki, sa na dua na cakacaka levu. Ena levu tale ga na nomu lusi. Na caka mo vaqara qele ga i Viti Levu, i Nausori se i Suva. Susu toa. Au sa qai sasaga mai, au sa qai sasaga, au sa qai lai tarai iratou na wekaqu ga ko na qele sa au sa dabe toka kina na gauna qo. Sa qai ratou lai kerei iratou na dua na marama, na qele qo. Vata iratou na luvena, o Waisele Qonadoku. Na turaga ni Waiqanake, ena Lodre. Ratou sa qai soli vei au na veivakadonui meu mai dabe gona ke. Ia na gauna mai dabe kina ke, au se qai yabaki 27 tiko na gauna. Na 1975. Isa. Mai tara na, tekivu na tara na yabani toa, tekivu susu toa, matai ni noqu yabani toa susu ga, e 800 na toa. Na vale na gauna, e. E ka tale vei au na veitokoni na turaga ni valagi qo. Na tokoni au na rai cava koya na cakacaka au sa cakava kei na veika au rawata rawa mai na noqu yavu. Sa qai tokoni au cake o koya ena baqe ni veivakatorocaketaki. Sa qai lai kerei iratou na baqe ni veivakatorocaketaki me vukei au. Matai ni noqu loan, noqu cake a viavia tiko ena 15,000. Tara rawa sara kina dua tale na noqu vale ni toa i ke, viavia tiko ena 5,000 na toa e tiko. Wow. Sa toso cake sara na iwiliwili, e? Mai na 800 sa lako sara ki na 5,000. A totoka sara. Oti ya sa qai maki tale ga tarava. Tou raica na baqe na daumaka ni noqu sosomi. Sa mai solia tale mai vei au e 45,000. Sa biu mai kina i tuba noqu lori. Kei na dua tale na vale ni toa 5,000. Sa lai 10,000. 10,000 na toa i kea, lai. Sa qai toso noqu susu toa kei na noqu sosomi vinaka tu ga ena baqe. Tou mani dua tale na mani toa wekaqu a turaga ni Rai keirau toka vei tiko vei qo. Ratou sa mani taura na mani toa ratou na baqe. Ratou qai solia mai vei au. Sa qai mani tomana tale kina noqu susu toa, tara tale kina dua na 5,000. 5,000 na lai 15, lai via 16,000 toka. Ni dua na donu na banitoa sa rawa tu na gauna ya. Io. Oti sa qai lako tale tiko ga na tasu noqu volivolitaki. Sa lai lako sara me sa lai dua na noqu abattoir lailai ga na vale ni mokumoku. Rawa ni dau moku tiko kina na gauna ya e rauta tiko e 800 na todo na siga. 800 na todo na siga. Qai lako tale ga na gauna ya sa cake na noqu wiliwili ni toa ni rua na turaga mai Nausori. Au qai vuli tiko na nodrau toa bulabula. Au qai mokuta, au peketa ga na noqu taga ni toa. Au vaka ni raica ga noqu taga ni toa qo. Io. Rawa ni biuta mai vaqo i cake me laurai ga mai na itaba na kena taga. Biuta. E, sa dina. Sa totoka sara ga na nomuni tatadra kei na ka o ni cakava, e? Toso, vaka e toso cake tiko ga na nomu tatadra kei na veika o cakava tiko, sa vavatukana dina. Ia. Sa qai taura tale mai na nodrau toa na turaga e rua ya, e 17,616 ya. Na lai cava na 33,000 na toa. Au dau mai mokuta tiko, peketaka, au lai frozen taka, au deliver taka. Ena gauna ya. A dau tu na deep freezer levu, a dau tu i Wailand ena gauna ya, a dau nona tu na turaga o Steven, a minisita ena gauna ya, na gauna ni Vatumara. So, na turaga ni vale ga. A dau lai frozen tiko na noqu toa. A dau lai deliver ga mai kea ena vei supermarket. Ena gauna ya na noqu brand ni toa. Dau via vosota na se ma ke se Woolworth kina na nona, e? Sa MHC. Woolworth. Qai kena na brand ni noqu toa, e sota na supermarket, na hotela, veivalikana, veivanua e vuqa. Mai tarai na noqu supply. Sa dina. Noqu toa lai yaco sara i Toga kei Samoa na kena deliver taki. Niu solia ga vei ko Lilian, Lilian na rogo i nodrau itavi ko na deliver taka vai na West Pacific. O qai kidacala ga ni dua na tavale qo mai ni Tuporo. Tuporo ga ni ratou kele ni vaqo i Samoa. Lako nodratou kuka me lai voli kedratou kakana mai, qai lesu mai sa raica ga na brand qo. Ratou kidacala ratou na nona itokani lewe ni waqa ni sa taura na ka qo, e mokota, e reguca, e kolotaka i cake. Sa mani tiko ni lia. Ai tiko ga qo, ni sara ga mai na koro, mai na koro. Sa na ka na marautaka, ni sa lai yaco sara, sa lai raica sara mai Samoa na toa ga o ni susuga tiko yani, ka caka tiko yani na kena tawa i pakete, caka tiko yani i Viti. Sa dina. Ia, ni vakasamataka ni 800 tiko na toa e dua na siga na gauna ya. Tamani wiliwili levu. Sa. Olu tara marama ra caca tiko kina vata ira lewe rua na turaga. Sa qai veitaroga sara ga o cei soti mada na nomuni tamata cakacaka era veivuke vei kemuni. Ia, na gauna ya, na vale ni mokoto ratou lewe walu na marama. Rua na turaga. Keitou na cakacaka e tuba na taba ni vaka na toa vata kei na teitei keitou via leva tiko. Leva tiko na gauna. Sa lai yaco sara, sa lai yaco sara noqu bisinisi me sa lai register taka me sa wili vakabani, sa liabilities company limited. Sa qai caka o noqu lewe ni vale ga, marama ni Yasawa. Vata kei marama tinaqu, me keitou sa wili ga va director ni kabani. Ia au sa qai saumi rau tu ga ena isau lailai ga me rawa ni tabe vei tiko na bisinisi. Au qai dau saumi marama tinaqu tiko na 5 na dola dua na macawa. 5 na dola na gauna ya, na vei tiko beka na 30 se 40 na dola na gauna qo, ena gauna ya, dau saumi koya tiko kina. Au dau talevi au ni dau lako koya me lako ena nodratou vale o ratou na ganequ. Me lai macawa dua se macawa rua se macawa tolu. Lesu ga mai au soli vua na isau ni macawa tolu se macawa rua e yali kina i ke vei au, e. Dau vadi totoka yani vua. Toso noqu susu toka, qai vaka e dua na matetaka levu e mai yaco ena nona curu mai kina na Goodman Fielders. Goodman Fielders qo qai mai vuli Ian Chude. Mani koya sara qai monoka vakaca na isau kece ni toa. Au a sa lai dabe toka ena gauna ya na 121 na kilo. Qai curu mai o koya sa qai biuta sobu ga mai na 120 kei na 110 na sede, lai 1 na dola, lai 90 na sede, lai 80 na sede. Valu tu tiko vadi na ba. Veve taura vakavinaka, veve vula rua beka na nona cava tiko ya me cava sa lai, me cava sa na 80. Sa lai 80 sa vaka e modro keimami sa via vinaka toka me keimami sa grow. Ia, grow on the. Sa dina. Lako vata ga yani sa qai mai vakarusa vakadua na noqu sasaga e ke. Na kena qai lako mai na waluvu, tauni uca vakaitamera ena 17 ni siga ni vula o Epereli, 1986. Walu. I Taqele. Bula kina, bula tu kina rua, e rua na, via mate kina, via rau tiko e 800 na toa. Vale qai kina e levu sara na ka ena noqu loma ni bai, duru telefoni, e livaliva na gaunisala. Vale qai sara, via rau tiko na 20,000 na ka e livi ena gauna. Ia na gauna oqo, mai na vei ira eso sa ra qai curu ga mai qo na nodaru veitalanoa naita. Na nomudou tikotiko i Parisi, ko tiko kina na nomuni bai ni toa beka qo naita? Sa qai qo i Visari qo. Visari, e? O, baleta ni o dou vuli qele vei iratou mai Navakavu. Ia, Navakavu, io. Ia, donu. Parisi tiko mai, e tiko mai vaya i Bau, e? Mai Moturiki. Moturiki, okay, Moturiki, right. Oi. Sa dina. Isa, da qai raica gona na sisi ni qele, na tauni uca, e levu na ka e dau yaco vei kemuni na vakateitei kei na susu manumanu, na draki e dua toka na ka bibi, e? Isa, mai mosi sara ga vei kemuni na sisi ni qele ya. Na kena mai vakacacani so na nomuni iyau, e? Io, ni tomana tale nomuni talanoa. Ia. Ia na ka bibi tale ga a leqa kina na noqu bai ni toa i ke, baleta ni keirau a sa dau vata kina kei na poultry technical officer ya, ko na turaga ni New Zealand. Ni a vakadavori kina ira na dela na ko. E dodonu me ratou soli vei au na dela ni baqe ena gauna ya e 5,000. Ratou qai vaka ratou raici au sobu beka na gauna ya, ratou mani sega ni soli vei au na 5,000, ratou qai soli ga vei au na 1,200, ko qai kata, baba na kete ni baba ko. Ko sara ga ya ko na yavu ni kena qai lai sisi kina i muri. De ratou a sega ni muria ratou na ivakasala se ivakaro taumada. A saumi mai vua na kena dau ya, turaga ni valagi. Tou cakacaka vata kina ratou na tabana ni idini ni matanitu i ke. A lako mai kina vola vakadonui, a lako vei ratou na baqe. Ia, ratou qai lai biuta ga me soli ga vei au e 1,200. Kevaka me a vakabauta, kevaka me a soli na 5,000 na gauna ya. Ia, sa via dua na tani na iyaloyalo rawa ni da sarava. Qele, qele gona, gona. Isa, dua na ka nomu vosota tu na dredre ya, e? Kena ibalebale na sisi ni qele, na veiveisau ni sau ni toa, kei na veika na ilavo e soli vei kemuni, mo ni vakayagataka, e veiveisau, e tiko na ilavo levu dodonu me soli, sa qai soli ga vei kemuni. E a beka e wili tiko vaka me nomu bolebole, bolebole beka o sotava. E vaka beka meu siviraki tiko kina, meu vakaukauwataki kina. Sa dina sara. Cakacaka levu toka, cakacaka na noda dinata, noda itavi. Dina sara. Lai yaco ni vata yadede, au lai raica ni Levu na veika e veivakavulici e yaco mai kina. Raica mada na kena ivakatautauvatataki ena dua na gauna e dua na gauna lagilagi beka vei au. Rawa niu tukuna eke. Ena ra lesu mai na turaga, bose vakaturaga caka mai Bau. Eratou qiriti au mai o Mosese Qeobaravi. E vu tiko ni Prime Minister vei Ratu Mara na gauna, e Alliance. Vata kei Mosese Vunukutu. Vata kei Manasa Tabuadua. Ratou qai qiriti au mai, ratou qai tukuna mai, o ira na turaga ni Lomaiviti era na via vukici kemuni na gone ni Lomaiviti, keda na gone ni Lomaiviti e tiko i Viti Levu. Ia sa, keitou na vukici ga me na matai ni vanua era na lai veisiko kina na nomuni tikotiko. Sa vinaka vakalevu. Qai kerei ratou yani, qai dua vinaka, qai dau vola mai, sa mata tatara na kedra dui tavuci ratou na nodratou yaraqele mai Lomaiviti. Mai, taga mai, taga mai sini o. Masiga ratou lako mai ratou na turaga mai Lomaiviti. E mataka lailai rauta na 3 na kaloko sa kerei ratou na keitou dau vakanatoa. Keitou sa lai vakanatoa. Sa mai keitou mai vavavi, keitou cava na ka kece, waraki ratou na turaga. Oti na, rauta na 9 na kaloko sa vakatuburi keitou na turaga. Rau lewe rua tiko mai na kena marama. Na marama na Radini Ratu mai Moturiki na gauna ya. Vata kei na marama Radini Tuilevuka mai Levuka. Kena marama tiko. Koya, gauna sa tu mai kina ke sa qai kerea na turaga Ratu meu solia vua na yaqona me cabora na isivosivo. Sa mani solia vua. So, mani solia vei ira. Solia vei ira na yaqona sa cabora sara na isivosivo. Oti au sa vakarorogotaka tale ga vei ira. A tiko dua na kamunaga me noqu ivakamamaca vei kemuni na turaga ni Lomaiviti. Mani, oti au sa qai vakacabora na noqu na ivakamamaca. Vakacabora, vakacavuta kece na dui yacadra na turaga ni Lomaiviti, au sa qai tukuna, kemuni na turaga na yaraqele ni noqu vanua o Lomaiviti. Mo ni kila tiko vinaka e levu ra dau lako mai ke ra dau mai tukuna, qo na gone ni Gavu. Qo na gone ni Koro, qo na gone ni Nairai. Qo na gone ni, levu na yaca era vei tukuna, ka ia au mai via vakadeitaka tiko vei kemudou na turaga. Au sa mai tiki vakatoka kina na nomudou drotini na turaga ni Lomaiviti. Sa. Ke au sa tukuna tale ga na nomuni yaco mai kina turaga ni Lomaiviti. Nikua, vakatautauvatataka ni sa tiko kece sara ga ena nodatou itikotiko o ira kai Lomaiviti kece, o ira se qai sucu ga nikua, vata ira tiko i, ra sa tiko ena iraka. Sega tale ni dua na kai Lomaiviti. Vakavinavinaka kina vakalevu, vaka e dua na icula ni veivakayaloqaqataki dou kauta mai. Me vueta cake na noqu sasaga. Qai ratou vei, tou qai veisiriki vuli ga i kea ratou na nodatou turaga. Ra lako ra isarsar bai dua ra lesu mai. Au sa qai rogoca ga dua na kena italanoa e muri ni sa ra qai tukuna ni dua na nomu gade ratou sa turaga ni Lomaiviti. O Qiona Baravi, o Manasa Tabudua, o ira so era vakoroi vuli tu ga. Da sega ni kila ni so na kai Lomaiviti era vakayasayasa lotu ga vaqo. Totoka sara ga, isa. Talei, ni da raica na, ni o vakayagataka tu ga na qele, rairai na gauna beka ya na vaka rairai beci tu beka. Ia qo na vukevuke ni Prime Minister sara ga. E sa gole yani me ratou lai veisiko sara ga ena nomuni itikotiko, totoka vakaoti. Ia. Sa. Isa. Au vakatoka na gauna lagilagi vei au, e? Gauna lagilagi vei au. Vaka tale ga au solia vua na gone turaga na Ratu mai Moturiki, gauna ya vaka au tekia cake na tabana, e? Na tabana, na vaka e vakalagilagi koya kina na vo ni veituraga ni nodatou vanua mai Lomaiviti. Ia ko beka ga e so na ka au vakila na gacagaca ni vanua au lako tiko mai, koto kina e levu na dredre. Vinaka. Ni vakaukauwataki. Vinaka, vinaka vakalevu. Au via vakalesui lesu tale na totoka dina na noqu rogoca na italanoa ni nomu maroroya toka na nomuni sede, ka o ni vakayagataki rau na ganemuni me rau saini vei na nomuni vola ni baqe, qai lai soli tiko vei qei. Na tikina e talei sara ga vei au, kila dua na ka qo me da vuli kina, e? Baleta ni na lai soli tiko vei qei, ena sega ni o lako tiko mo lai kauta tiko mai na ilavo, na lai biu tiko ga vei qei, na maroroi tiko. Au qai taleitaka tale ga na kena nona saumi tiko o qei ena gauna sa toso kina na nomuni bisinisi. Au via tarogi kemuni ga na kena imatai, e lako mai vakacava vei kemuni na vakasama me tauri na ilavo ni baqe me lai soli tiko vei qei me maroroi tiko me rau saini na ganemuni? Au vakabauta ni sala beka ni veisusu. Gauna ni sala sara ni veisusu. Niu vakila tiko ni gauna au bula cake tiko ni mai na koro vaka au sa tukuna oti. Ratou kece na tuakaqu vata iratou tale ga na koya gone vei au, ratou a lako vakamataka i vuli ena veikoronivuli levu ko vata i Suva. O yau bau yacaraki vakavinaka mai na koro. No levu na ka au via vakila toka na neitou bula vakavuvale kei na bula tu vakaveiwekani mai na koro, e. Au vakila tu kina na, koya gona ni dau vakila tiko ni levu na gauna au dau lako vaqo i veikau mo lai kaba bumai se moli se kavika se dawa se taroau se cava ga, vuanikau, cava ga au raica. Koya ka levu duadua au dau mai soli tiko vei tinaqu. Na gauna au dau soli tiko vua, au qai vakila tale ga e vaka e curumi koya e dua na yalo marau me kaburaka mai eso na italanoa ni veivakayalomatuataki vei au. Ia na italanoa kece a dau sarava tiko vei au, sa qai dau mai veitalanoataki tale tiko vata iratou na tuakaqu qo. Au qai vakila ni ratou sega soti ni matau vinaka mai na veika au kila tiko, e. Mai na cakacaka sara au sa qai dau vakasamataka tiko ni sa qai sa au raica beka ga na noqu dau vakayalovinakataki tinaqu tiko, na dau kauti mai na dawa, na taroau, na vutu, na bu, na tapa, ka levu cava ga au kunea mai, au na maroroya mai kena. Ia na gauna mai solia kena, vaka e tadola na yalona me sereka mai vei au. So na italanoa me vakabibi na italanoa ni neitou veiwekani, yasana vei tamaqu. Talanoa tale ni yasana vei tinaqu. Niu qai mai vakaraitaka sa, au qase qo, ko sa bera e vakina, au sa qai kila ga ko na iwalewale beka ga au dau kitaka tiko vua. Ia gauna kece ga au lako meu raica e dua na vuata vinaka, kena ka levu duadua kauta mai meu solia vua. Ia, mani, me yacova na gauna sa mai rawa ilavo kina, sa vaka tale ga na noqu rai. Ni ratou le tolu na ganequ, ratou saini, ratou noqu trustees, ratou maroroya na ilavo, sa qai solia vei tinaqu me maroroi tiko, me taqomaka. E qai dua na gauna qai lako mai muri. Sa lesu mai valagi, a tukuna o koya vei tukai, dua vei iratou na yalewa qo sa mai taura e 500 na dola, me lai voli kina na nodrau motoka vaveiwatini. Oti ga ia tale o koya, io, ratou, oti ga e vula rua rau sa mai sauma tale. Ko vinaka, vinaka, ia ni kena gone ni tu na so na tubu vaqori me rawa ni vukei keda. Ia me saumi lesu ga, e? Me saumi lesu ga. Totoka sara ga. Au sa qai via tarogi kemuni tale ga naita, baleta ni kila ni o ni cauravou ena gauna ya, ena tu beka na gauna o na vinakata mo volia beka dua nomu sotere vinaka se dua na nomu yaya beka ni sasauni vakacauravou. O qai dau kauta beka mai vei na nomu ilavo, e tiko tale dua na vanua o maroroya, se o qai dau lai kerekere ga vei qei me solia mada ga mai vakalailai vei kemuni? Cava beka na nomuni tuvatuva ena gauna ya? Na qo ituvatuva sa tu ga na gauna ya naita, au dau via vakayagataka tu ga na ivosavosa va ni da ciriwai. E dua na tamata e ciri tiko i wai siga tu. Ena bula tiko. Ia o keda mada tiko i vanua. Sega ni dua na ulubale. Au sega ni via ni tiko tale na tubu ya mo lai yakuraka mai. Au maroroya sara tiko na tubu ya ena vuku ni na keu sa tukutuku tiko. A kena qai dua na sa na tama au via lai yabaki rua tale ga i Lautoka. Na gauna qai lai cakacaka tiko ena iqaqi ni suka. Lai cakacaka tiko ena iqaqi ni suka, na gauna e 28 na dola na kequ isau ena veimacawa. 28 na dola qo sa vakadeitaka na lomaqu meu biuta ena baqe 20 na dola, me 8 na dola me bula voli kina. Me sau ni kequ kakana, e sau tale ga ni noqu vale, kei na noqu bula vakacaucau. Au sega ni qai tara tale na 20 na dola, sa biu sara tu ga ena vuku ni noqu sasaga meu lako tale i valagi. Ni so ga vaqo ni qai ni suka au lako i valagi. Lesu ga mai ni dola tale na iqaqi, na ilavo kece au kauta mai valagi, au sa biuta ena tobu ya vei iratou na ganequ vata kei tinaqu. Sa dina, na tobu ya sa, na tobu ya sa vasineti tiko ga, e? Au tomana tiko ga yani. Tomana tiko ga yani na tobu ya, au sega ni qai via tara tale mai kina. Tomana sara tiko ga, me tomana sara 1974 ni sa lesu mai sa au raica ni sa toka na 8000. 8000 vakacaca, e. Gauna qai lesu mai kina, sa mai ga, sa qai, a qai tolu na, a qai tolu na kerekere au mai kerea tale ke noqu sa lesu mai. Noqu lesu mai Australia na 74. Au kerea noqu visa meu lako Amerika. Kerea na qele qo da mai toka kina qo. Kerea tale ga dua na noqu block mai Nadera. Ratou qai vakadonui vata kece ga mai ena veitaratara visa ga ni loma ni macawa rua. Au sa mai taura vaka, au sa via rai yaka. Au sa qai vakasama, lako Amerika, e rawa ni na rawa ena veigauna kece ga. Na qele rua qo, keu sa na calata qo, sa na cawadru mai vei au. Sa mai biu sara dua na noqu sasaga i ke, au deposit taka tale ga dua na block toka mai Nadera. Tara toka dua na vale tabarua ena gauna qo. Vale tabarua ya qai mai leqa ga vei au, cawadru vei au. Lot 4 mai Nadera, SS Road. Qai mai cawadru gona vei au na qele ya vata na vanua ya, ena gauna sa sisi kina na qele na noqu bani toka. Sa qai au a sasagataka mai, vaka mai kau tani vei au na gauna ya. Ka qai vakaleqa sara vakalevu na noqu sasaga ni gauna sa leqa kina na bani toka ena sisi ni qele. Au a nanuma de rawa niu vukei tale mai na Development Bank. Ia qai leqa ni yabaki vata ga tarava ya, au 87 sa lako mai kina na coup, e. Ia. Sa mani caqera ratou mai na veiyabaki kece ya me yacova tiko qo. Na veiyabaki kece ya, iratou kece na Prime Minister mai na gauna ya tiko vei Ratu Mara. O Rabuka, o Chaudhry, o Qarase, yaco mai qo vei Bainimarama. Au solia tiko vei ira na noqu ripote, noqu kerea de rawa ni vukei. Ia e sega sara ga ni dua na veivuke e tarai au mai. Me yacova tiko mai na siga nikua. Isa, na ka na talei ni nomu ivakaraitaki, turaga naitaki, keimami, e tarai keimami, au mada ga au luvuci vakalevu na noqu raica na nomu kauaitaka na marama tinamuni. E talei, e au vakasamataka ni na gauna makawa era dau cakava na sevu, e. Na sevu na gauna makawa, e. Ena veivula, qo sa vula o Feperueri. Ia qai dau vakasamataka, e sa na gauna eda cakava na sevu, da cakava ena ka e vei ira beka na turaga, se vei na ka e rabailevu, e, na veikorokoro, me ra rai tu beka mai na tamata tabu saka yani, e. Eda solia na ka vinaka, na ka levu taudua, na ka matai beka ni ka o kauta mai. Ia oqo, o taura sara ga mai o kauta vei na marama tinamuni. Au sa dua dina na ka au vuli sara ga kina. Keimami vuli kece kina, levu qo ra vakavinavinaka tiko mai ena nomu ivakaraitaki, ena nomu vakarokorokotaka na marama tinamuni. Kena ikarua tale ya, ena nomu wiliki koya me dua vei iratou na directors ni nomuni kabani, ka o ni saumi koya tale ga me tiko tale ga na kena isau. Sa totoka dina. Io. Vinaka, vinaka. Ia, au taleitaka dina vakalevu, marautaka vakalevu na veika au a lako curuma mai, au vinakata kina vakalevu na tikina ya. Ia ka ga qai mai laga kina na noqu toso. Ni sa mai na tosi vuki au na Development Bank, ni sa lako mai na Prime Minister au ena gauna ya, me yacova tiko mai Bainimarama. Au lai soli vola vei iratou na noqu binding letter. Bind taka vakavinaka, au soli vei iratou na ka kece au sa rawata vata na vanua au sa mai leqa koto kina. E sega sara ga ni dua na veivueti e yaco vei au mai na gauna ya. Isa, o kila na tiko beka e dua ena vakarorogo tiko beka mai qo ena noqu ivatavata, au kila au na kerea kevaka e tiko beka eso era kila beka e dua na veivuke ena soli vakasala ena vuku ni nomuni qele, kei na ka o ni sasagataka tiko ena vuku ni na tabana ni baqe ni veivakatorocaketaki, me ra qai veitaratara mai, e? Me ra qai veitaratara mai vei au se era sasaga yani vei kemuni ena nomudou matavuvale, tiko tale beka ga na nomudou Facebook page. Au kila ni da dau veitalanoa vaqo ena lako mai so na vakasama, e? E so era tiko na tabana ni lawa, tiko beka e so na tabana ni veika vakailavo. Au kila ni vakarogo tale tiko ga mai qo o tamai Susulu, o Teito Tabaleka, bula vinaka, Tai. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai. Au kila ni na oti na veitalanoa qo ena dua na ka na tadola vei kemuni, vakauasivi na nomuni sasagataka tiko na nomuni qele ya, ni tiko na nomuni qele, qai tiko vata na vale, na veika mai yaco, na kena mai sisi na qele, e mai tara na veika me baleta na nomuni bai ni toa. Au kila ni na tiko e dua ena vukei kemuni. Au kila niu rogoca tiko mada ga na nomuni talanoa, o kemuni na turaga dau cakacaka, turaga dina. Ena sega ni sega, ena dua ena rogoca na nomuni kaci kei na nomuni kerekere me na gole mai me na vukei kemuni. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka. Isa, totoka dina na veitalanoa nikua. Vei kemuni na qai curu bera beka mai na veitalanoa oqo, e caka tiko qo dua na veitalanoa ni veivakauqeti na noda vulagi nikua o Peceli Vosararawa. E turaga oqo e kilai tani ena dau susu manumanu, vaka tale ga kina na teitei. Dua tale ga na ka e kilai tani kina na mamaroroi ni lavo, ena nona tubu cake voli mai, sasagataka taudua tu mai na nona vakayagataka na nona iyau bula. Ia dua na ka tale ga au taleitaka, naita, na nomu tukuna voli mai ni o vuli tiko ga mai vei na turaga tamamuni. Dua na ka au taleitaka. Rawa ni vakamacala tale mada kina ena veika o ni vulica vei na turaga tamamuni ni se bera na nona mai yali. E gauna ga, na gauna keirau lako i Levuka. Au se qai via yabaki 10 tiko beka na yabaki ya. 19, 58 beka. Keirau lako i Levuka. Sa lai vakarau sara na niu. Oti ya sa tukuna sara o koya vei kena turaga vakarautaka tiko na niu me volai na yaca i Peceli. Me qai lai taura mai na ilavo. Ka qai tukuna o koya vei au, iko qai lai taura mai na ilavo. O yau se lako tale mada i valenivolavola e yasana, au lai raica mai kina e dua na ka. A mani keirau gole, a mani gole o koya. Gole o koya, au sa qai curu vata ira na turaga era itaba vata i tamaqu. I loma ni valenivolavola vei Morisi, Levuka na gauna ya. Au sa lai dabe toka vaqo, sa veiraiyaki, sega ni dua na gone tu kina. Ra ilala turaga kece. A kacivi sara mai na yacaqu. Sa duri sara yani, sa lai taura sara mai na isau ni rau niu, vei 20 na pauni na gauna ya. Lako sara mai, sa mai lesu tamaqu, sa sili sara vua. Vaka au raici kea, vaka e dua na veivakayaloqaqataki. Vaka e dua na icula ni veivakadeitaki. Soli vei au tamaqu na siga. Sa. Sega toka ni, sega ni guilecava rawa. E vakadeitaka tale ga na ni veivakavulivuli so e dau caka vei au tamaqu ena neitou itikotiko vagalala niu Ia lako tani vaqo dua na vanua se ka, au na kana kuita. Sa lai yaco dua na gauna sa kana kuitataki au. Au qai dro, au cici qo i kaba dua na vuniuto. Sa kaba vaqo dua e vuniuto. Au sa qai raici koya, sa qai muri au mai, a qai mai sega ni tukuna o koya meu siro sobu mai. Au sa qai raica ga ni sa drodro vakamalua na wai ni matana. Isa. Mai kea, au vakatoka ni lailai na veikuita kece ga sa da kuita tiko mai kina. Ko sa qai kuita levu duadua ni tagi e mataqu. Isa. Sa dina. Au sa qai siro sobu mai vakamalua. Tarogi o koya, mokoti au, keirau veikau i vale. Ko me ga na dua na ulutaga ni nona veituberi. Ia. Meu vakila ni kuita levu duadua e solia koya vei au na nona tuturu na wai ni matana e mataqu. Talei dina, talei na noqu raica na vei kemudou na veitacini, vei kemudou, au qai tiko voli ga i vale, toka ga e yasadrau, toka na yasa i qei, o toka na yasa i nomu ta, sa rauta me drodro na wai ni matana, e? Ni raica na ka o cakava na siga ya. Isa. Totoka, totoka sara ga. Au vakasamataka, e, na nomu italanoa, nomu gole i Levuka ya, o yabaki 10, e? Isa, ni o yabaki 10. Me dei rawa vei na turaga tamamuni me tukuna, na ilavo na volai na yacamu, curu i loma, mo lai kauta mai na sede. Eda raica yani qo yabaki 10 ya, o sa kila ni o koya sa dau nuitaki iko, e? Io. Io, ka ni qai dau, ka ni vakatagi ni sasaga qai dau mai cakava tiko i muri, me cava tiko mai qo, au dau rai lesu tiko ga na ivakavuvuli. Vakavuvuli a caka mai. Vaka na, au vakila ni vaka e dua na veivakayaloqaqataki se veisiviraki. E kitaka vei au tamaqu na siga. Sa. Meu qai yaco mai ni vakatagi ni deu sa lai, sa talanoataka oti qo, au sa kila sega e qo, e vaka qai mai ka ga ni gunu waidroka. A sa vakarautaki oti o tamaqu mai kea. Sa dina taucoko, e? Sa qai lako vata mai na nomudou veimaliwai kei nomu qei, sa qai dou wasea o koya na bula ni veiwekani, e? Sa qai mai sema vata ya na sivisiviraki mai sara qo, sa qai lako vata na wasewase ni veiwekani kei na loloma mai vei qei. Sa qai mai dua vata yani kei na nomuni bula, e? Vakacauravou. Sa rauta beka me da rawa ni kaya ni dina ni o sega beka ni o vuli mo laki rawata beka na koroi, ia o sa butuki Niusiladi, o sa lako wavoki. Ena veiyasai vuravura o taleitaka na tikina ya, e? Dina ni o sega beka ni vakamatanivola, ia o sa vuka na waqavuka, o sa lai raica mai na vuravura levu. Vinaka, vinaka, io. Ia, wale tauri totoka na veigauna dau lako kina Australia, sa viavia toka na yabaki 5, yabaki 5 noqu tu mai Australia. Vula 9 ga noqu lako i Niusiladi. Noqu via lako yani lako mai, e. O na veivanua kece au dau lai cakacaka kina mai Australia, Niusiladi, vata ga kina i Viti noqu sa mai susu tiko, e. Dau lako tu eso na vuli leleka. Ia, na vuli leleka, vaka ga mai vakaikuritaki tu ga ena dua, rua, tolu, va kei na naba cava a vulica mai na koro. Mai Moturiki. Kena ibalebale na dua, rua, tolu, va ya, mai Moturiki sa yaga sara ga, e? Sa kua tiko sara, sivita tale mai na yanuyanu o Viti Levu, vuka tale i valagi, totoka. Ia, ia, vakalevu sara. Na naba ca kei na dua, rua, tolu, va. Isa, au kila dua na ka qo keimami vuli kina nikua, e? Kevaka eda susu beka ga ena koro, se da sega beka ni da vuli vinaka, se da sega beka ni da cakacaka vinaka, da kua ni yalolailai. Kua ni yalolailai. Ni tiko vei keda na tatadra, se na gu, se na uqe, ni ko via rawata e dua na ka, mo cakacakataka. Qo mada ga na nomu vinakata me o rawata na nomu tabana ni nomu vanua ni susu manumanu, o sa qai maroroya toka na tobu ni lavo me vukei iko, e? Dua tale na tikina au taleitaka na nomu lai kauta mai dua na loan vei iratou na baqe ni veivakatorocaketaki. Ia na nomu sosomi, sosomi vinaka. Sa rauta dua na ivakaraitaki vinaka, e? Sa. Totoka, totoka. E vakavuna meu toso mai kina vakatotolo. Dina sara. Kevaka me a sega beka na sisi ni qele. Na veve. Yaloyalo mai na gauna duru sa na vitago tu kina qo. Dina sara. Ia qo na nomuni valenitoa kei na nomuni teitei se tiko voli ga qo me se me veisari? Qele vata kei na mai yaco tale ga na uoviri. Kei na veika lalai tale eso a duru e loma. Ka e solia na gaunisala ni veivakarusai beka kina se ni toso tale kina na sasaga. Sa. Ia se tiko ga vei kemuni na na vale ga ni famu vakaini kina qo, ni se tekivu kere mai na 86, e? Ni noqu bani toa, tiko na, ia na noqu lisi sa mai cava. 2006. Sa mani suka tale vei ratou na itaukei ni qele na qele. Ia au vakavinavinaka vakalevu na nodratou veimaroroi na turaga na Rogobaleni, na vanua vakaturaga e Navakavu, e. Ratou maroroi au tiko, via toka ga kina noqu vakavinavinaka levu na vanua Navakavu vua na turaga na Rogobaleni. Vakabibi vei iratou na itaukei ni mataqali i Natodre, ratou a mai vakatikori au i ke. Au marau kina vakalevu sa, a via ika 46 toka ni yabaki na noqu tiko ke qo. A mai lako kina e levu na vaka ratou sa tiko na isolisoli, era tiko na makubuqu, e. Isa, sa vica mada qo na makubumuni, naita? Makubuqu, naita, sa veve tiko beka na 21, kevaka e donu. A tiko tale ga dua se qai lako tiko mai na makubuqu vakarua. Toso ga vakamalua. Sa. Dua na itukutuku ga via vakaraitaka, naita, ni donu na koro ni tou tikotiko. Tou qai dau yalomatua vei mai, sa dau vakani keitou koya na totodro, toto vivi na butobuto koro. Kari na tolo ni maqo, tolo ni dabi, tolo ni kavika. Keitou dau gunuva ena veisiga Vakarauwai, Siga Tabu. Ni vakasamataka ni kaya sa vaka e matau mai kina weli yalomatua koya toka e meda. Toka tiko weli yalomatua. Ni o vakayalowaitaka ga na weli qo, ena kunitaka ga na yalowai ni bula. Ia na sa vakayalomatuataka ga na weli qo, ena vakayalomatuataki iko, ko tiko ena gaunisala dina, dodonu, savasava. Totoka. Mai na noqu tukuna tiko na vakasama ya, keitou dau kana toto vivi, totodro, butobuto koro. Lako na kena gunu kau, kari na tolo ni dabi, na tolo ni kavika, tolo ni maqo, me ra yaco mai, me ra qai mai tuki saqa. Gunu. Ia mai na veigauna kece ya, marama naita. Me yaco mai na gauna qo, se qo tiko ga na ka na drau ni koko ya. Sa lai yaco sara tiko na gauna qo, noqu kana para grass. Sa dina. Para grass. Na veidrau ni koko kece me yaco mada na kakana ko ratou na makete, na ota, na kaveti, na kakana toka ga ni nanumi tu na makete. Au kania droka. Vaka kina na ota. Qo sa cadra tiko na ika74 ni yabaki noqu bula, se qai dua ga na bati qo e lutu. Kena vosa e dabe vinaka. Dabe vinaka na kena vosa. Dua, dua na vakaraitaka vinaka. Ia, au vakatoka dua na noqu kerekere beka se ivakaro vei ira na Na marama Tina, noda marama Tina ena itaba gauna oqo, e. A rui levu na laukana tiko ni ka tamata mai i taoni eso. Na gauna sa da vakasalataki iratou na luvequ, na maqumaququ. Sa lako i Suva, lako vei ira na bubu, na nana ena makete. Volia na veimataqali kakana era kauta mai na makete, na drau ni taro, na vua ni taro, na vuta, na maqa, tarawa, kavika. Na soli vei iko na bula. Koya beka ya, marama, ta. Isa. Keimami vakavinavinaka, vakavinavinaka vakalevu na veiwekani keimami vakarogo tiko yani vei kemuni na yakavi vinaka nikua. Keimami marau o ni kauta mai e dua na tamani kalougata levu ena neimami bula ena veika o ni mai wasea. Vakavinavinaka sara tiko tale ga oqo vei tamai Susulu, o Taito Tabaleka, bula vinaka Tai, vinaka vakalevu na nomuni veivakakilaitaki i na turaga naita se turaga mataqali, vei keirau na yakavi nikua, mo ni gole mai mo ni mai talanoa. Rogorogo vinaka na nomuni talanoa, ni vasukara lesu tale na nomuni sususu cake mai vei rau na qase, vei nomuni tubutubu turaga, vei marama tinamuni o Qei, e kilai levu na veivakalougatataki ni nomuni vakarokoroko vei rau na nomuni tubutubu, na kena vakalougatataki o ni sa vakavatukanataki tu kina oqo, e? Ni sa bula tu qo vata kei iratou na luvemuni, na makubumuni, na nomuni sasagataka na nomuni bula ena vuku ni susu toa, kei na nomuni teitei, kei na nomuni mamakutu, kei na mamaroroi ni lavo. Ya na ka eda vuli kece kina iTaukei ena gauna nikua. Kevaka e rawa beka vei kemuni mo ni rawata ya, e 400 na dola ena 1974. Eda rawa ni kaya, e rawa tale ga vei keda na gauna nikua me da maroroya tale ga na ilavo oqo, na rairai levu cake sara. Ia na ka bibi ga na noda maroroya na ilavo, ka me da kania na kakana bulabula, me da kana ga ena were, me vaka e tukuna toka mai qo Kitiana Vakaturaga. Vinaka vakalevu Kitiana, dina taucoko, ni da kana ga mai na were, da kania na kakana draudrau, da gunuva ga vakalevu na waidroka, ena via vinaka cake na noda bula, eda na bula balavu kina, e? Isa. Sa soli tu qo dua na gauna kevaka o via vakavinavinaka beka vua eso, se dua tale beka na ka o ni via wasea, sa rawa ni o ni vakamacala kina qo, se rawa ni via vakabula beka vua eso, beka na makubumuni beka se luvemuni. Vinaka vakalevu naita. Ni daru ladeva yani na gauna ni vosa mai kina qori, au via wasea tale ga vakalailai e dua na ka me baleta na marama tinaqu. E dau talei vei au, ira dau lako mai so na wekai keitou i ke. Au sa dau rai, sa dau qasi ga vakamalua koya na nona rumu, lai ucuna mai na nona baosi, vei soli na nodra ivodovodo ira na yaco mai. Au sa kaya, au sa, ia, vinaka, vinaka, vinaka na marama milionea. Sa totoka, tale kei na bula. Ia, vinaka vakalevu marama Bulou naita. E vaka na nomuni gagadre meu tauca e dua noqu vakavinavinaka ena gauna oqo, taumada au na via vakavinavinaka vua na gone turaga na Rokobaleni. Vakabibi vei iratou na mataqali ya na Todre, edratou a mai vakatikori o eke. Kena mai rawa na veika kece au cauravou tu ena matamuni. Ia, rawa ga mai ena nodratou veivakadonui ratou na vuvale mai na Todre ena yavusa o Navakavu. Vua na gone turaga na Rokobaleni. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Ia, vei ira ga na noqu vanua mai vua na idela ni koro ena yavusa na kai Moturiki. Mai vua na gone turaga na Ratu mai Moturiki. Vakavinavinaka kina vakalevu na veigauna sa oti na noda dau veilagiti ka veiwasei ena veika e vuqa kei na kena sasagataki tu na noda vanua. Vakavinavinaka tale ga vei iratou kece na malua ni veikoro ni noqu yanuyanu vakaturaga o Moturiki. Ni tini tiko na nodatou koro mai Moturiki. Koya koto kina e dua na suvasuva, suvasuva ni tini. Koya sucu beka mai kina na vosavosa oqo na tini na tabua sa dua na vulo, tini na iwiliwili. Vu kece beka mai ya na kena lutu dromu o Vunivilevu mai Davuitalevu. E Talanoa Balavu, kena qai dua tale beka na nodaru gone i muri ena tikina ya. Ena domo sara. Koya koto kina e levu na veika ko mai tokatoka mai kina vosavosa vakaviti. Dau kila tu, levu era dau veiwalitaka tu na Raiva Moturiki. Raiva Moturiki. Au via vakavinavinaka vakalevu ena noqu vanua Moturiki vei ira kece na lewena yadudua, na turaga, na marama. Talota tiko na fakatani vanua mai vanua. Gadreva mo tavuta kina na noqu vakavinavinaka. Rairai, na so tale na veika lalai tu mataqali, ena qai daumaka de qai dua tale beka na gone muri. Qai tara qiri vakatito me baleta ni vanua kemuni Moturiki. Ni mo sarava tale tu ga vakalailai na talo na sami toka leqa o Iso Kalou mai ra. Ia, au vakavinavinaka kina vakalevu. E rairai se ko beka marama naita. Vakavou ke dua tale na ka o ni nanuma meu cauraka yani. Isa, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu veiwasei ena siga nikua me vaka o ni sa tukuna mai ya. Au na qai sureti kemuni tale na dua tale na siga mo ni qai mai veibulagoci tale ena veika me baleti Vunivilevu, vaka tale ga kina ni se vo tale tiko so na italanoa me baleti Moturiki. Keimami vakavinavinaka kece sara ena lewe i Viti, kei keimami na sema tiko yani qo i vavalagi. Vei kemuni turaga naita na nomuni lomasoli, mo ni gole mai nikua, mo ni mai talanoa, mo ni mai veiwasei, mo ni mai veivakayaloqaqataki. Levu sara ga na ka keimami vulica, vei kemuni turaga naita na yalo ni loloma vei rau na nomuni tubutubu, na nomuni yalodina ena nomuni matavuvale kei na qaravi ni nomuni bisinisi. Keimami sa masulaka tu ni na vakabalavutaki na nomuni bula, mo ni na raica tale vuqa tale na veika e veivakalougatataki ena nomuni loma ni matavuvale ena vuku ni nomuni veiliutaki vakaturaga tama, vaka tale ga kina na nodratou qaravi tiko ka marautaki tiko na makubumuni. Era le 20, sa totoka dina. Vinaka vakalevu sara. Au sa vakamoce tiko yani. E dua tale na siga, tou na qai veitaratara mo qai mai sema tale mai. Vinaka. Vinaka. Ia, vinaka vakalevu. Ia, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka, vinaka vakalevu sara, dou moce, vinaka vakalevu vakanisi, vosa rarawa, na nomu veiqaravi tiko ena yakavi nikua ni sema tiko mai na mona livaliva, au kila na mona livaliva oqo eratou kila vinaka na turaga ni Lomaiviti, rawarawa tu na mona livaliva kece oqo mai Moturiki. Sega ni dua na ka e dredre vei kemudou na turaga naita. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Keitou sa vakavinavinaka tiko yani, vakamoce tiko yani. Tou na qai sota tale ena dua na siga. Moce mada. Io, bera, bera, bera. Au ja. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Eda marautaka sara nikua dua na turaga ni Moturiki. Eda marautaka ni gole mai me mai talanoa vei keda na koro ni Basaga ena yanuyanu o Moturiki, o Peceli Vosararawa. Marautaka sara, levu na ka eda vulica vua na turaga oqo. Au vakavinavinaka sara kina vei Taito Tabaleka ena nona veivakilitaki koya mai vei keitou, ka rawa kina vei keda meda mai rogoca na nona italanoa. Au kila e vuqa sara tiko vei ira na wekana era sema tiko mai qo, dou bula, dou bula vinaka mai Igiladi, isa, dou bula vinaka mai Australia, dou bula vinaka na tiko mai Viti, da marautaka na turaga qo, dua na veivakalougatataki levu e kauta mai na nona matavuvale ena vanua o Moturiki. Ia oqo sa da mai kalougata ni sa da mai vuli tale vua ena mamaroroi, ena vakarokoroko vei rau na nona qase, na veivakalougatataki ni nona bisinisi, e totoka vakaoti, vakacakacakataka na turaga marama eso. Ka vakavinavinaka tiko o koya ki vei iratou na turaga kei na marama ni Navakavu, ena mataqali na Todre, vakauasivi ki vua na turaga na Roko Baleni. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki ki vua na turaga ni Moturiki qo, me rawa kina vua me sotava na nona tatadra. Dina ni sega ni vuli vinaka, toso tiko ga koya na nona sasaga ni tatadra me susu toa, vaka tale ga kina na nona teivaka na nodratou qele ena vuku ni teitei. Ia dua na ka eda vuli kina, e? Vei keda na iTaukei, dina na gauna oqo eda katakata sara tiko ga na veitalanoataki ni qele. Ia kevaka eda vuli mai vua na turaga oqo, ni koya e buno ga, cakacaka tiko, cakacaka tiko, cakacaka tiko. E dua na ka bibi sara ga vei keda. Na levu ga ni qele teivaki, na kena vinaka. Na kena yaga ga ena mai noda, na noda matavuvale, vaka tale ga kina vei ira tale ga na wekada eso, ke so sa ra mai cakacaka vei keda, ena musu tale ga ni vakacavacava, e lai yaga tale kei na matanitu o Viti. Totoka vakaoti sara, au vakavinavinaka vei kemuni na sema tiko mai, dou bula mai Dubai, bula vinaka Daku Simon Vakaravia, bula vinaka Kingsland, bula vinaka Kitiana Tawa Vakaturaga, Bola Marawa, dou bula vinaka mai na Tokalau e Loma, Bernadette mai Toga, bula vinaka, Losalini Momo, Teito Veikoso, Moses Sorovi, mutu bula vinaka mai Serene, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Ka na vula kei Kadavu, ia eda marautaka kina ni drutu curu tale tiko ga mai na turaga tau mai Nadroga, na turaga tauvu mai Namosi, levu, sa curu mai dua na turaga ni Lomaiviti, turaga ni Moturiki. Me mai bula goci keda tu mada ga na veitalanoa na veisiga Moniti, na ila tiko ni siga ni levu, na Motivational Monday. Motivational Monday, na Moniti eda dau veivakauqeti ke. Vuqa sara ni talanoa vivinaka, da rawa ni da mai veiwasei tu ke, me da vuli ke. Sa vakavinavinaka yani, ena loma ga ni veimama na aua mai qo, e sa na sema tiko mai kina na turaga ni Naioti, o Professor Stephen Ratuva. Turaga ni Yale, keirau na mai veitalanoa tiko ga na loma ni dua ga na aua, ena neirau mai veiwasei tiko na yakavi vinaka nikua. Ni qai sema tale mai ena ivatavata ga qo. Sa vakamoce yani, vinaka vakalevu sara vei iratou na vuvale ni Peceli Vakararawa, vei iratou kece na luvena kei na makubuna, na nona koro ni vasu mai Nasilai, Nakelo, vaka tale ga kina vakabula tiko ena koro ni Ubasaga ena yanuyanu totoka o Moturiki. Sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara, ni moce mada.